Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ January ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka nehˉ 1 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, a shu yawˇ ve kanˉ hk'aˇ gu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ k'ai sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 2024 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve yaꞈ nyi lehˬ, ngaˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lo ngaˬ hui te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, gu teh taˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ law taˍ ve hk'e te g'a tuˬ awˬ pon hpu shi kaꞈ hk'a lawꞈ-e cawˬ. Te g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ cawˬ. Te tuˬ ve chaw kaꞈ hk'a leh cawˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ law-a ve hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e g'a taˍ te tuˬ naˍ maˇ shiˍ leh, ka keh taˍ leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ dawˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, te cawˇ hehˉ te-a naˍ tehꞈ dawˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tuˬ naˍ maˇ fuiˍ g'a ve maˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, maˇ gu taˍ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teˇ nyi po teˇ nyi te k'ai k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na gu-a hehˉ-a leh, gu-a hehˉ ve hk'e tiˉ maˇ heˆ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve kanˉ hk'a gu hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, te tawˆ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui dawˇ law leh gu hpehꞈ ve yoˬ. Te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ loˍ ve lawˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ te htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ca cawˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ chaw G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve lawˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, maˇ htawꞈ maˇ k'aˉ, g'a htawꞈ g'a k'aˉ puiˉ kaꞈ ponˬ k'ai chi ponˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, hui shaˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, iˉ kaˆ miˬguiˬ htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve, aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ hk'oˆ lo awˬ ha nyi hpaˆ yawˇ chehˇ ve, iˉ kaˆ k'awꞈ ce leh, yawˇ ve hui shaˍ hpawˇ lonˉ haw loꞈ k'oˍ lonˉ chi hk'aw teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ fiˍ k'ai peuˬ leh, awˬ lawn k'oˍ lonˉ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mawˬ ve mvuhˇmiˬ chi mvuhˇ naw ma kaꞈ awˬ suhˉ, miˬguiˬ kaꞈ awˬ suhˉ, maˇ gaˬ jaw, maˇ chehˇ jaw, maˇ te jaw ve awˬ ti hpehꞈ la ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, hk'aˬ hk'e te chehˇ tuˬ le. Shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw cawˇ chaw paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve, ca cuˇ-a tuˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ suh peuˬ ve, yawˇ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te taˍ tuˬ le. Ca dawˇ nyi maˇ g'a, ca dawˇ maˇ tawˆ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ tuˉ tanˇ kuiˬ k'aw jaw teˇ maˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ maˇ te luˬ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ ve pa ve cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ, Noˉaꞈ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve ka tiꞈ hk'a biˇ k'awꞈ g'a ve, yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, G'uiˬsha hpawˇ lo G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ ve naˍ baꞈ teˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve, yawˇ Uˉraˆ lo te leh Haˍraˍ lo gaˬ ve, Haˍraˍ lo te leh teˇ pawˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ kuˬ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ tawˆ laˇ ve hk'aˇ suh yawˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ awˉ lawˉ peuˇ te ve aˉ po k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ maˬ te ve, G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw ve, aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ te miˬ maˇ shiˍ, yawˇ k'ai miˬ maˇ shiˍ, yawˇ chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha geh tiˉ na ve, tuˉ tanˇ kuiˬ te leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha tawˇ yaw ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. A shu htaˇ awˬ bon lawˬ ve k'oˆ maˇ yehˇ leh le. G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve, G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha kuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ga piˇ pa taw, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'awꞈ g'a k'ai kaꞈ, aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hk'a biˇ biˇ g'a taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Shehˉ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 1 teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo, Iˉcaˆ ve awˬ co-e kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la htaˇ, awˬ pa co-e hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Eˇjiˇtuꞈ taˇ k'ai, Geˍraˆ k'oˆ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo k'ai k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo ca chehˇ htaˇ yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ ha pun g'a ve ceˇ. Naˍ bawˍ duˇ kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ la ve ceˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve, paw sha la ve, oˇ kaˬ lo cawˬ ve Aˍbiˇmaˍlehˆ hui kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a kawˆ ve htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ uiˍ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ na ve, aˬ ma te kaꞈ yawˇ te tuˬ dawˇ nyi a ve teˇ hpaˍ maˇ te shiˍ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, yawˇ Eˇjiˇtuꞈ lo hpaw-e tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ dawˇ nyi chehˇ htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ oˇ taˇ k'ai, Geˍraˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve law. Oˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 28 ka naˉ 10 leh 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yaˍkoˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˇ daꞈ taˉ ve a shu yawˇ chehˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpaˇ leh yawˇ maˇ gaˬ jaw ve yawˇ ve awˬ e chehˇ kuiˬ Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ haˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ maˇ chehˇ ve hehˉ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ zuhꞈ kuiˬ teˇ kaˬ lo zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maw piˇ leh, oˇ G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve law tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, oˇ kaˬ lo tuˉ tanˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ taˉ leh ka tiꞈ te-a ve 10 pun teˇ pun nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ a laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ dawˇ haˍ ve cawˬ ve, a shu yawˇ te-a tuˬ dawˇ haˍ ve cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui te cawˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˉ htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve law. Chi pa taw, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 5, ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve naˍ baˆ teˇ g'a teh tuˬ, chi hk'e te teh ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ g'a ve law. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ maˇ mawˬ g'a ve, teˇ naꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a ve, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˇ nyi ponˬ laˬ taˉ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˇ nyi hk'aw lo chehˇ ve pa taw, shehˆ a hk'awꞈ chi teˇ nyi ngaˬ hui cawˬ taˍ sheˍ ve, cawˬ taˍ ve awˬ nyi chi hpaˍ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma nawˬ te tuˬ dawˇ law taˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ nawˬ dawˇ law taˍ ve, nawˬ gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ. G'a gu taˍ tuˬ, g'a dawˇ law taˍ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ chaw G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ te cawˇ ve ngaˬ te cawˇ ve kanˉ chaw G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ k'o, G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ na yuˬ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. A yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, aˬ htoꞈ ma gu kaꞈ gu, maˇ te shiˍ htaˇ maˇ taˍ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve cuˇ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui loˍ cawˇ ve hpu shi kaꞈ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ leh hpu shi cawˬ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-a k'oˆ k'o lehˬ, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi maˇ daꞈ la g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh-a k'oˆ k'o lehˬ, nawˬ gu-a ve aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ mi la htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ biˇ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui henˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, ngaˬ hui ca g'a ve hpu shi cawˬ ve, ngaˬ hui gu na g'a ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ biˇ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha gu laˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ loˍ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˬ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi g'a te ve ha lehˬ ve hk'awꞈ caˇ ve pawehˇ te ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve pyawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi htaꞈ yehˇ baˬ leh a shu yawˇ naˬ tuˬ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, dawˇ law leh gu taˍ ve te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai caˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tu gaˬ tcuh laˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh na yuˬ ve hk'aw ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, ngaˬ hui ve awˬ haˆ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ pa taw teˇ nyi ma awˬ to ve chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, toˇ mehˍ yiˬ mehˍ k'ai gaˬ laˬ gaˬ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve hk'aw na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ k'aw htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaw hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve baˆ awˬ vuiˬ hpfuhˇ awˬ jaˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ k'o daꞈ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai chehˇ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ po awˬ leuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ k'o, nawˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve nawˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ co co awˬ g'euˆ baˬ laˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ